A. Matkatt. A. A. Matkatt. E. E. Ser ett hej. I. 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 Inte. O. O. Bor. Blomma. Soffa. U. Nu, buss. I. I. Fyra. Tyst. Å. Å. Går. Åtta. Ä. Ä. Äter. Häst. Ö. Ö. Öga. Trött. A. A. Mat. Katt. A. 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 E. E. I. I. E. I. I. E. I. E. I. E. I. E. I. I. E. U. O. U. O. U. O. U. O. U. U. O. O. U. O. E. Ä. E. Ä. Ä. E. Ä. E. U. Ö. U. Ö. U. Ö. U. U. Ö. Ö. U. U. Ö. Ö. Nu. Buss. Öga. Trött. A. Mat. Å. Går. Åtta. A. A. Ä. A. Ä. E. A. Å. Å. Går. Åtta. E. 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 O. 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 O.
o e e äter häst ö ö öga trött a a a a mat katt e e e e ser ett hej i i i inte o o o o o bor blomma soffa u u nu buss i i i i i fyra tyst å å å å går åtta ä ä ä ä äter häst ö ö ö ö öga trött